Ki Ahitereiria iaianei, mā te aha e tūhonohono ai ngā Māori o Poipiripi, e kare mā, mā te Kirihimete. Pēnei i Aotearoa nei, e noho marara ana ngā Māori o reira, ā, hei te nuinga o te wā, nā aituā rāua ko mate te karanga kia hui tahi rātou. Engari i te takiwā o Geelong, tērā te harikoa te kōmanawa ake i te pōuri. Ehara i te tauhou ki te nuinga, engari mō ngā whānau nei, e kore e kitea i ngā wā katoa. Nā reira me whakanui ka tika. A lot of these whānau been here over 20, 20 years and um, a lot of them didn't realise how many other Māori were here in Geelong. So it's, it is a good feeling. I mean, I've got a very soulful feeling about today. Nō te matenga o te hoa rangatira a Joanne Durie, a Dolly i ngā marama tata kua hipa, ka tae atu ngā whānau katoa ki te āwhina. I reira ka tipu te whakaaro, me whakatū kaupapa harikoa kia hui tahi anō. Koinei te hua. With a death there's a lot of sadness and unhappiness but there's some good things that come out of it too and um, we're probably blessed that he's brought this to us although we miss him dearly yeah. Nā te tawhiti o te haere mai tētahi takiwā ki tētahi atu, he uaua rā mō ngā whānau Māori nei ki te kite i a rātou anō. Engari koinei te tīmatanga o tētahi kaupapa whakakotahi i a rātou ia wā o te Kirihimete. We're all here having a good time, yeah, and it's awesome. It's just nice because you get everybody turn up at the Christmas party and so you've got a big whānau here and it's all, yeah, really good. Ko te manaaki hoki i ngā tamariki te mea nui. Kua tīmata i ngā mātua tētahi rōpū ko Te Ara Hina te ingoa, hei whakaako i ā rātou tamariki ki ngā mahi kapa haka. Ahakoa ehara rātou i te tohunga ki ēnei mahi, Ko ō rātou mōhiotanga ka whāngai ki ā rātou uri. Here we don't have our, a lot of our elders here um, and that hurts, like uh, we miss them dearly, um, we, we miss their guidance and I think these days bringing people together it helps with that. E tika ana kei te whai ngā Māori nei i ngā oranga hou e wātea ana ki tēnei taha o te Tāhimana. Engari ko ngā mea ngāwari tonu ngā mea matua, pēnei i te noho tahi, te kai tahi, i raro i te whakaaro kotahi. Irina Smith, Te Karere.